Fatalo fatu ila ufafonga anga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai alfa afonga fa apuponga wana tamua ia nei aso. E ono lua Palemia Samoa i tutonu lana nofo inga 5 tausanga o whaanga solo nei. Pe ta ia le o se mata upu fau. Pe a whai e tupu i le taimi e toia e ai le Palemia ne mo lana fono wha awau i le aso luas fuli mo Februari. Whaatu sai le malo Vanuatu o le vai aso nei wali iputia mai e le tio News-Sui. Ua toe sui ai fo i lona Palemia. Ma o le 5 leo Palemia Vanuatu i tutonu o le lato fo ino fo inga 5 tausanga. Ua tofi ai nei Jonathan Neighbor i na ua fulisia i ai palo tai 5 sfulu i Port Vila i le asolua. Ma whaama wina ai, o le Palemia lo na 5 leo Vanuatu i tutonu le whatau sanga. Na te taita ili whai ngā malo so whatasi wang wha upwhai e 5 ale tunuu. E au fiai le Leaders Party, Vanuatu Party, Keron More Justice Party, le Reunification Movement for Change, ma le ai uko group. O le Palemia fo ia Neighbor o le Pristene o le Leaders Party, na no foasilia i le umane o le palota wha tope i le masina taluai. Pe tailo mo le mawina o le Palemia taluai, a Vanuatu na taula mua e wha atu Neighbor e whai ma Palemia, Langolango ina e Pristene o isi vaenga wha upwhai matalia ai e le Leaders Party. Ma fola ai e le whaipule o Port Vila e le to iai se isi whai ngā palota e whaia e sui ai le Palemia lea. Mo whātau sanga o le nofua inga ai ua 5 Palemia ua lava i loa. Peitai, o Samoa ma le taita inga le whās. E o mai nei wale ai se whaatuatuanga le toa lua se fulu o i tū malo e le taita inga a le fionga le Palemia pe o nā tangia i whaatalanoanga le taita i fono le whās matusi tala. Wa vei nei le whaata ua le fono whaavai o le tū malo ngā ngai fo maunga tolu mo ana mono tanga ai taumalele i le vai asole nei. I le au inatu leo pepa whaatumu mo ploketi mo le vaenga mulimuli o lana miliona lona lua. E pe on whaeloa whaalawa i tele mai le taita i fono le tū malo. La ulil mali atua pula ta iwa mo tanga ai tau malele oi upolu nei mai whangai e sasina le tui ma opo. O le vai nei ua wha amautu ina ai le wha soa inatu o tātou ploketi miliona mo ainga uma o lo alala i tūmua nei pe on ta ua. Mo tanga uma na wha atumu pepa o lātou ploketi wha amau popo mai. Ina ia mautinoa o lo le stala i lalo le lisi o montanga ma le tautua ai tau malele wha awawa le tū malo. O ta ua le suel ofisa o le tu malo, o le whaai ungol tau sanga lu o lua wha lena tu whaai forms, e wha atalia i le au mai o le vaenga mulimuli o le miliona lona lua. O forms na lea ua mai e ao mo wha taunga, ma wha tu atu whaai lea o loa o ploketi. O le wha moe ia mai ai tonu le tolu vai aso, wha solo ato i loa le lato miliona lona tolu. O loa tau wha tu anga lava le tele iai tau sanga ai ngai upolu, talu e la iti whanua ono no whaai. E lua isi mitanga alwenga fau leo le afa opopo le talo le tupe wha sosol to sanga wha tupe, lua o lua 5, lua o lua ono. Ma fola le fionga le Palemia fia me nao mimta afo o pa siar kapeneta, na fuafuanga ma ua tape na ile mitanga alwenga o tupe mal komisio tanga tawhainga alwenga al malo. O mitanga alwenga fau e lua o le whale pui mal toe fuata ina, e ngafa mapango ta ai o tangata ta o fiatu le whale pui tanu malala. Malem tanga alwenga o tupe maua e au fiai tu la fona mo la fonga ma tupe maua ale atunu. O mata i tu ai fo i ona au whai ngā alwenga ma vai ngā tupe e whaatino ai, peitai. O lem tanga alwenga o le whale pui mal toe fuata ina, ua whaatuina mo le tau singol soifua malolo ina mal whaatino ina pol kalame mo le toe fuata ina la tau o lo o iai i le whale pui tanu malala. O le amata whaatino le nei fuafuanga i le amatanga o le tausanga whaaltupelo o lua 5 lua o lua ono e peona fola tamaita i Palemia le fionga fia me na o mimta afa. Ua usuanga i ile mlai vaalele whaavao malo i whale olo pa sese satu e malanga i Amerika Samoa i le so i vaalele le Samoa Airways mai whangali. O le kua taileiva i le pōna o atua i le longo le tamaita i official Samoa Airways i pāsese satu e malanga atu i whangali i mō tāwhuna i le sefulu lua i lea wauli o lea so. A e tatau ono o le mlai vaalele i whangali i le sefulu li tai ao. E whaamalia nei pāsese ua le aini malanga a le Samoa Airways i lea so mai whangali. Talu o whaangasinga sea awe vaalele le fulu. E lua vaalele le Samoa Airways e ese maila na vaalea na malanga i kānata mō ngā ruenga whaaleleia.
Peita ai ole tali le tumaita i ofisa na o tātou fisiringia. O le ao umalava pa se le Samoa Airways i whaleolo i le so. E whaasoa lava i le company va lele o le talofa e ana malanga. Ai o le mamalu o tu uwa a mota funa i Amerika Samoa. O lo wha awau lava o na malanga va lele le talofa e mai whaleolo. Ona o le mole o le malai whaatusa i le malai whangalii. Mo le saonga le mua na va lele. Ele oiloa po le ale umi o le swinga i malanga le Samoa Airways. O lo te ena le li ilo ia ai o le whaamsino o tu o le tauvanga Miss Pacific lua o lua lima. Na whai e Solomona le sunga le ata o le Sir Jerry Brunt. Tua inga wa ia whaatonga whalea le tauvanga na fuayo na manu malo le tausala o Samoa. Peita in whaatala noa le ofisa whaasala lau le in-depth a Solomona. Le ali ilo ia le ata ua mai e tau ia le e se monio ia tua inga mai na te le malamalama po o fea e oso mai ei nei tua inga whapea. O le tali fo ile le sunga le ata ua na ua whaafso ta ia tu ia le pulenga o le Radio Polynesia ile asolua se fulutasi o Februari. Mai ia wha amau ni aile tau fio ia i Solomona ono tua inga o ta ua ilunga. Na ia tau foi i le ABC News ele i tau atua se mafua anga o tau fio ia i Solomona. Pei tai o le lipote le Radio New Zealand tai au le so. O se whaamtalanga mai le ofisa o le Palemia o Samoa, le tatau ona yeiselo ia mo le sunga le ataua, ai o lo whaatali whaamatalanga o le mena tupu. O le sunga le atau o le sae to alima iei whaamsino o le tovanga tau salo le Pasifika, na whaatoa umatu, ai toi au mai ai e Samoa le manu malo e ui, i nā fua le vevesi, ona e yeise tangata anu o tonga sa whala wei te lelo na manatu, o le tamaitai o le malo tupu, sa tatau na manu malo le whai ungo palota. Pei tai o saunoa le atau e lungo le in-depth a Solomona, e na te leilo po fea e oso mai ai, nei tua inga mawhaamtalanga.